Habis dimakannya. Kucing kada protes. Beparak inya. Ngiau ja kucing. Terima kasih, janya. Han. Antara dua lah, mun kada ngiau, bebungulan janya bisa jua. Bungul banget ja kucing, landirnya dikucup, aku tinggal tulang, lah awak kada paham jua bahasa kucing. Kucing ni pernah becita-cita handak jadi urang hibat, tabulik ka kucing pulang. Kucing ni bejalan naik ka gunung. Rupanya sampai tangah hari belum sampai ka gunung. Kada lawas mantipur burung tarabang, sakali batungkas sampai ka gunung. Mai, jar kucing, nyamannya jadi burung. Sakali tarabang batungkas sampai ka gunung, saurang maka am dari pagi sampai tangah hari balum sampai ka puncak gunung. Amun kaitu jar kucing, ya Allah, jadikan pang ulun ni burung. Karena kisah jadi, karena kalau kada jadi, kada jadi bekisah. Jadi harus jadi. Kucing jadi burung. Tarabanglah dengan kencang, tatumbur gunung, tagulung. Mak, jar kucing, kada nyaman jadi burung, ya Allah. Tatumbur gunung, tagulung. Minik kapala. Nyaman jadi gunung, ya Allah, ditumbur kada bagarak. Cuba pang ulun, ya Allah, jadikan gunung, dijadikan Allah gunung. Dalam kisah. Sudah jadi gunung, kana hujan labat, tinggalam gunung. Lamas, umai, jar burung, kada nyaman, ya Allah, jadi gunung. Lamas kana banyu, caram. Nyaman jadi banyu ha, maulah lamas urang. Cuba ulun jadikan banyu, ya Allah. Jadikan Allah banyu. Sakalinya papagian liwat sapi, dua tiga langkah tabahira, dua tiga langkah tabahira, maka sapi bahira samangkuk sakali kaluar. Uma, jar kucing, kada nyaman jadi banyu karena hirai sapi. Nyaman jadi sapi, ya Allah, mahirai urang. Ya Allah, jadikan ulun sapi, ya Allah. Jadikan Allah sapi kucing tadi. Sakalinya kana ikat lehernya, cucuk ka hidung. Dua tiga kali wahin sahari. Ya Allah, jar kucing, kada nyaman jadi sapi, ya Allah, kana ikat tali. Nyaman jadi tali ha maikat gulu urang. Jadikan aku tali haja, ya Allah. Jadikan Allah tali. Sakalinya malam-malam kana igut tikus. Ma, jar kucing, kada nyaman, ya Allah, jadi tali, nyaman jadi tikus ha maiguti diurang. Jadikan saya tikus, ya Allah. Jadikan Allah tikus, siang malam kana sasahi kucing. Ya Allah, bulikakan ha pulang ka kucing, bulikakan. Jadi kita ni handak kaya apakah, yang penting hidup jangan mengeluh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para habaib, tuan-tuan guru, sahibul majlis, pimpinan majlis, guru kita, Kiai Haji Ahmad Sufyan Al-Banjari, beserta seluruh tokoh-tokoh masyarakat, orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini, yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih ulun sampaikan kepada pimpinan. Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "Awwalu ma yuda'u fil mizan husnul khuluq was sakha." Yang paling pertama diletakkan di timbangan amal. Nanti amal kita bakal ditimbang. Yang paling pertama diletakkan di timbangan amal ada dua. Yang pertama husnul khuluq, baik budi pekerti. Yang kedua wassakha, artinya orangnya pemurah. Maka itu rata-rata urang hibat, orang yang dipilih Allah menjadi kekasihnya, itu mesti memiliki sifat husnul khuluq wassakha. Nabi Ibrahim alaihissalam, beliau ditanya, "Li ayyi syai'in ittakhazakallahu khalilan?" Karena sebab apa engkau dijadikan Allah sebagai khalil, kekasihnya? Nabi Ibrahim bergelar Khalilullah, kekasih Allah. Ditanya apa sebabnya? Kata Nabi Ibrahim, "Bisalasati asya," sebab tiga macam perkara, maka Nabi Ibrahim dikasihi oleh Allah. Yang pertama, ujar sidin, "Ittakhastu amrallah ala amri ghairi." Saya mengambil, memilih perintah Allah mengalahkan perintah lainnya. Kalau bersamaan urusan akhirat dengan dunia, mesti mendahulukan akhirat daripada dunia. Kenapa? Sebab karena dunia ini barang pasti. Setiap kita hidup di dunia ini, ada dua yang pasti. Setiap kita, mau orang taat atau orang kada, mau orang tuha atau muda, yang dua ini pasti diberi Allah, siapapun orangnya. Pertama, setiap hidup pasti ada rezekinya. Handak sembahyang kah inya, handak kada kah, tetap Allah beri rezeki. Yang sembahyang diberi Allah rezeki, makan sanggup menghabiskan sepiring. Nang kada suah sembahyang malah dua piring. Itu diberi Allah kepada siapa saja. Yang kedua, setiap hidup pasti mati. Sehebat apapun kita, tidak bisa lari dari kematian. Sekalipun bekawan dengan malaikat Izrail, tetap mati. Apalagi kada bekawan. Ada kisahnya di YouTube nih, ada. Kisah aja pang, kitabnya deda. Kisahnya nih, orang ini bakawan parak awan malaikat Izrail. Dalam kisah ngarannya Adul. Dikira Adul karena bekawan baik bisa dirunding, bisa mati bedudi. Ternyata kada jua. Kada bisa lari dari kematian. Malaikat Izrail ni membaca takdir. Ternyata isuk Nabi, apa, Adul ini bakal dicabut nyawanya. Jar malaikat Izrail, kada nyaman lawan kakawanan mencabut kada bepadah tu, kada nyaman. Jar malaikat Izrail, ulun handak mendatangi Adul, menyampaikan berita nih. Sepahit apapun harus disampaikan, nang ngarannya kawan. Jadi datang malaikat Izrail, "Dul, minta maaf, ini ada khabar yang kurang menggembirakan." Jar Adul, "Apa?" "Pian isuk bakal dicabut nyawa." "Waduh," jar Adul, "ulun kan masih anum. Istilahnya sawit hanyar bebuah, anak masih halui, bini masih anum. Kanapa aku?" jar Adul. "Kanapa kada Ihak nang di sebelah rumah tu haja?" jar Adul. "Ihak tu tuha dah, dua kali mati bini, atu sadangannya mati." Oh, jar malaikat Izrail, "Dul, masalah ajal itu tidak bisa memandang umur. Kalau sampai ajalnya, pasti mati. Karena ini diberi Allah kepastian." "Waduh," jar Adul, "behurup ja lah. Kan urang dada nang tahu jua. Ini kan cuman rahasia kita berdua." Jar malaikat, "Kada bisa. Pokoknya kawan-kawan, ajal-ajal." "Oh, kaitu kah," jar Adul. "Kalau kaitu," jar Adul, "karena hari ini kita terakhir bekawan di dunia, maka pian jangan lakas bulik. Ulun handak manjarang banyu hulu. Kita ngopi haja. Makan wadai bersama. Kisahnya. Kitabnya dada. Ini kisahnya aja. Sekalinya diulahkan banyu, makan wadai, kebanyakan taguringan. Malaikat Izrail taguringan, kisahnya. Kitabnya dada. Karena inya kada bisa guring. Sekali taguringan, Adul punya pendapat, inilah kesempatan baik handak lari dari takdir. Ambil Adul buku catatan tadi, hapusnya ngaran yang paling atas, pindah ke paling bawah. Ngaran Ihak pindah ke paling atas. Nah, jar Adul, Ihak mati isuk. Sekalinya malaikat tadi bangun. Begitu bangun, jar malaikat, "Dul, aku terima kasih atas suguhanmu, cukup menyenangkan. Sampai taguringan ulun," jar malaikat dalam kisah. "Maka sebagai ucapan terima kasih," jar malaikat, "aku kada jadi mencabut nyawa nang paling atas, aku mencabut nang paling bawah haja," jar. Nah am, jar Adul, selamat am. Handak lari ke mana? Ndak bisa. Setiap hidup pasti ada rezekinya dan pasti akan mati. Yang kada pasti akhirat. Kita ini selamat seberataan apa kada? Ini kada pasti. Kita nang hadir nih takumpul kah berataan di surga apa kada? Itu kada pasti. Maka apabila taimbai yang pasti dan kada pasti, dahulukan nang kada pasti. Kenapa? Sebab karena kalau mendahulukan nang pasti, nang kada pasti didudikan, alamat gagal. Akhirat taimbai dengan urusan dunia, dahulukan urusan akhirat. Hari ini, malam ini, pengajian di Majelis Taklim Irsyadul Fata. Kita ada kegiatan handak menonton film Indosiar. Taimbai tah. Maka rami banget film Suara Hati Istri yang Ku Menangis Membayangkan. Ha. Taimbai, tinggalkan menonton TV, tulak ke pengajian. Itu namanya mengejar nang kada pasti. Kalau nonton TV itu barang pasti, kalau kada sempat malam ni, kawa menonton malam isuk. Tapi kalau kada datang ke majelis taklim malam ini, kita menonton TV malam ini, malam isuk kada kawa lagi datang ke majelis taklim nih. Tarai malam isuk datang, mana ada urang? Guru gin dada. Hah, tulak ke mana sidin undangan? Kami bulikan dah. Maka bila kita mendahulukan nang pasti, mendudikan nang kada pasti, selalu gagal kita menjadi orang baik. Contoh gampang, kita tulak ke orang aruh. Sekali imbah berdoa disurungi soto atau sop lah, sop Banjar. Surungi saikung orang sapiring soto awan sinduknya. Seberataan kebagian. Ini barang pasti. Karena pasti ambat kita. Karena sapiring saurang. Yang kada pasti mana? Nah, kuih nang di hadapan tadi. Itu kada pasti itu. Siapa ampunnya tergantung siapa nang terdahulu tangannya mendarat di atas kuih itu. Ha. Maka bila dipersilahkan makan, dahulukan nang kada pasti. Apa dia? Makan kuih hulu. Amun kita kepingin. Kalau kita dahulukan makan soto, makan sop tadi, habis bisa luput kuih. Tapi kalau kita dahulukan makan wadai tadi, soto dijamin selamat. Kada mungkinlah sinduk kawan nyebelah ke piring kita. Bila menyebelah, bantai wan siko. Sudah sepiring surang, kenapa mengakat? Ini kan barang pasti, nang kada pasti wadai. Kalau kita mendahulukan nang pasti, nang kada pasti lepas. Survei dah membuktikan. Ulun pengajian. Rupanya rahatan pengajian tadi disurungilah laksa anu kami sana. Tahu di sini ada kah laksa? Nah, disurungi laksa. Kemudian ada pulang kuih. Wadai, wadai itu ulun ni kan kada pati kawa betetalan nang karas. Ulun kada kawa makan nasi 13 tahun. Waktu munduk di Pekalongan tahun 93 sudah kada kawa makan nasi ulun. Menalan bemasalah 13 tahun. Caka inya 15 tahun bisa jadi wali. Cuman 13 tahunannya. Tahun 2005, 2006 ulun berangkat ke tanah suci Mekah bersama istri ulun menunaikan ibadah haji. Di situlah ulun pertama kali bisa menelan nasi, makan nasi kotak nang di pesawat tuh. Sampai demini alhamdulillah bisa haja. Tapi kada kawa nang karas-karas. Indahulu tuh nang lambik gin kada kawa. Makan bubur ulun. Kada kawa bemakan nang karas tuh, menalan kada kawa. Ada apam pisang. Menu kami sana apam pisang. Pisang ditumbuk, andaki tapung, andaki santan, masuk ke cipir, disumap, masak, apam pisang. Kami sana tiga ngarannya, apam pisang, amparan tatak, kuih batil. Sama haja tuh. Itu pang orangnya, cuman ngarannya tiga. Ustadz Fahrudin, Afgan, Sahrul Khan. Orangnya ngintu ai, cuman gelarnya tiga. Jadi ulun ni kepingin awan apam pisang tadi. Maka dua himpil haja, dua putung. Cuman kan kada nyaman kalau makan apam pisang bedahulu hanyar laksa tu kada nyambung. Nang nyaman tu laksa dimakan, imbah minum, cuci mulutnya, apam pisang. Kupikir kada jua bakal dimakan anak buah, kan santri murid seberataan. Kada mungkinlah murid manduhului paguruan. Jadi pikir hati, aman haja apam pisang dua himpil ni. Makan ai laksa, hanyar dua suap, cap jaka tangannya ka apam pisang tadi. Nah, jaku hilang sehimpil dah. Badoa ulun, mudah-mudahan Allah selamatkan nang sehimpilnya nih. Sakalinya belum habis lagi makan laksa, habis dah apam pisang dua himpil tadi. Rupanya kalau masalah kuih, ada pandang paguruan lagi, hantamnya jua. Kenapa? Sebab karena ulun mendahulukan nang pasti. Makanya kita jangan mendahulukan dunia, tapi dahulukanlah urusan akhirat. Di Makkah itu. Di Makkah itu, kaya apa haja kesibukan, kalau azan tetap bemandak. Ulun kada ka Masjidil Haram, jadi bejalan di maktab tuh. Di bawah tuh ada pasar losnya, masjid di atas. Rupanya asik bebilanja tadi keazanan. Padahal ulun tadi tuh bebilanja, oh, mangalihnya beulah bahasa Arab. Bisa ai sudah kam haza. Ujar orang di Pembangis, tahu sidin Pembangis guru ni. Jadi ikam haja aja. Tapi paham jua. Orang Arab paham. Orang kam haza, inya betakun ikam haja aja. Paham ai inya. Berapa ini? Menjawab pakai bahasa Arab. Saya menawarnya tuh apa cara boleh kurang, macam mana bahasa Arabnya? Cuman ulun ingat pang, nakasa tu artinya kurang. Jadi jar ulun naqis, halal ja. Wah, jar ulun nyambung nih. Nang penting kan bahasa tu nyambung. Kana kah kada kah? Nang penting nyambung. Ada kisah dalam bis. Dalam bis itu kan 40 orang lebih tuh. Rupanya di dalam bis tadi tu AC-nya mati. Kada ba-AC, kepanasan. Orang menyuruh supir tu menghidupkan AC, hah, jar. Kada pahamnya. Karena orang Banjar situ banyak. Kada bisa bahasa Arab. Kaya apa memadahkan AC mati ni? Uhulingang sidin. Kada nyambung, kita bahasa kita, inya bahasa inya. Akhirnya ada santri sikong. Ujar orang banyak, coba santri ni nah nang besurah awan supir tu padahkan AC mati. Santri kada bisa jua bahasa Arabnya. Kaya apa? Supir, AC mati. Apa bahasa Arabnya? Cuman inya ingat di kampung tu bila ada orang meninggal mesti innalillah wa inna ilaihi rajiun. Telah berpulang ke rahmatullah. Gawilnya supir, supir ja. Tuh di atas tuh, innalillah wa inna ilaihi rajiun. AC-nya telah berpulang ke rahmatullah. Paham supir, hidupakannya. Yang penting bahasa Arab nih paham. Tapi kalau bahasa Jawa jangan coba-coba. Saya sudah tersalah terus. Bisa salah paham. Saya lawas kada ke pasar. Jadi ada mbah yang bejual hobi ketelo, hobi jalar, hobi layap. Jadi ujar mbah tu, "Wi," jar sidin, "suinuman ora ketuk-ketukan. Endi mau?" Lawasnya kada kelihatan ja, kemana tadi? Jar ulun, "Mulih kampung, Mbah." "Oh, nggih," jar sidin. Jadi ada ulun kawan dari Tumanggung, Jawa Tengah jua, lawas kada batamuan. Jadi begitu ketemu, "Wih Mas," jar ulun, "suwi nyaman orang katuk-katukan." "Kampret kau," jar sidin. Rupanya beda. Kalau suwi nyaman orang kituk-kitukan, lawasnya kada kelihatan. Kalau suwi nyaman orang katuk-katukan, lawasnya kada besilawar. Sarik ai sidin. Lain makna. Saya menukar pisau silat. Kan silat, silit. Mun kami biasa pisau silit. Kalau silit kan burit artinya. Kalau silat kan pisau. Jadi ulun nukar pisau silat. Ujar kawan ulun, "Hati-hati Mas," jar. Jar ulun, "Aman lah tu. Silat, silit. Silat, silit." Kebetulan bibini nang bejualan. Jadi jar ulun, "Mbak, Mbak, ono dol silit ra?" "Silitmu," ujar sidin. Bulik aku kada jadi bebelanja. Sampai wahini kada diambilakannya pisau silit tuh. Jadi rupanya bila ulun ke Pekalongan, pinandu ulun masih, inya ingat masih. "Wih," jar, "kapan teko?" Jar ulun, "Bengi," jar ulun. Dalam hati ulun, "Silit kemarin endi?" Kada diambilakannya. Kenapa? Karena salah cakap. Sakalinya ulun sudah manawar, masuk ke dalam sangki, handak membayari, sudah di asoy andaknya, di karisik mun kami sana tuh, asoy, kantongan. Tinggal membayari haja. Azan di maktab tuh, juhutnya sejadah, andaknya ke bahu. Apa jarnya? "Salat han, salat han." Tidak ada nang lebih penting urusan kalau sudah ada panggilan azan. Itu namanya mengutamakan perintah Allah mengalahkan urusan yang lain. Makanya Nabi Ibrahim disayang Allah. Satu. Yang kedua, ujar sidin, sebab saya mendapat gelar Khalilullah. "Wa mahtamamtu bima takaffalallahu li ay minar rizki." Saya tidak pernah prihatin dengan apa-apa yang sudah Allah tanggung bagiku, ay minar rizki, daripada rezeki. Nabi Ibrahim kada suah memikirakan masalah rezeki. Kenapa? Karena rezeki itu tanggungan Allah. Kata Nabi, "Innar rizka la yatlubul abda kama yatlubuhu ajaluhu." Sesungguhnya rezeki itu datang mencari akan hamba seperti ajal datang kepada kita. Bukan kita yang mendatangi ajal, tapi ajal nang mendatangi kita. Kalau kita yang mendatangi ajal, kita bisa memilih. Ulun memilih kalau kita yang datangi ajal, maraha ulun bedudi, pian bedahulu. Kada apa-apa. Atau dibalik, pian bedahulu, ulun bedudi. Nah, pilih mana? Atau dibalik, ulun bedudi, pian bedahulu. Atau pian bedahulu, ulun bedudi. Kada apa-apa. Kalau bisa memilih, tapi kan kada kawa memilih. Rezeki kaya itu jua. Kita cuman berdoa, kita cuman bekerja, kita cuman berusaha, namun rezeki Allah yang menentukan. Rezeki yang datang kepada usaha, bukan usaha yang menjamin datangnya rezeki. Kita maunjun. Unjun tu lah kalau diandaki kawat, andaki hundang, timbai ke sungai. Itu kan usaha. Coba kita pikir setumat. Kira-kira unjun kah nang manyasahi iwak, iwak kah nang nyasahi unjun? Lah, rezeki kita mana? Iwak di sungai. Usaha mana? Unjun. Sekarang unjun kah nang manyasahi iwak, iwak kah nang mendatangi unjun? Ternyata iwak yang mendatangi unjun. Tergantung rezeki kita. Kalau rezeki kita iwak haruan, haruan yang mematok. Kalau rezeki kita baung, baung yang matok. Rezeki kita kada ada, tasangkut sabut hanyut. Nah, kada ada nang mamatok. Kenapa? Lah, tergantung rezeki. Karena rezeki yang datang, bukan kita yang datangi rezeki. Kalau unjun yang datangi ikan, sudah maunjun kada usah baumpan, timbai kawat 12, habis disasahinya iwak, dapat 12 ikong. Tapi kan kada kaya itu. Maka itu kita tidak usah prihatin masalah rezeki. Ada, alhamdulillah. Kada ada, nasib lah. Jangan banyak mengeluh hidup nih. Kada usah banyak mengeluh. Ada beduit, alhamdulillah. Kada beduit, berenai. Janganlah burung suit, burung punai. Bila kada beduit, bamamai. Semalam burung suit, burung punai. Banyak beduit, berenai. Begitu kada beduit, bamamai. Jangan mengeluh kita. Coba lihat kucing. Kucing tu kada mau mengeluh inya. Nangapa haja dibarii, inya kada suah protes. Kada suah mengeluh. Julungi iwak saikungan, makannya. Julungi tulangnya, makannya. Kadang-kadang kita makan takana kapala iwak baung masak asam pedas. Kita kucup kapala iwak baung, kucing mahadangi, kitik-kitik buntutnya. Pilit-pilit mata maitihi. Ngiau ja kucing. Bagi-bagi oi, jinya. Ulun tahu bahasa kucing. Sakalinya ampunnya taliwat pamalar jua. Habis lendir di kapala iwak tu habis dikucupnya. Isangnya taburubut. Tatinggal karungkung haja lagi. Timba inya ka higa. Dua kali kucing tajuramba manyasahi. Dimakannya tulang tu. Sudah habis dimakannya. Kucing kada protes. Beparak inya. Ngiau ja kucing. Terima kasih, jinya. Han. Antara dua lah, nang kada ngiau, bebungulan jinya bisa jua. Bungul banget ja kucing, landirnya dikucup, aku tinggal tulang, lawa kada paham jua bahasa kucing. Kucing kada pernah mengeluh. Kenapa sebab? Ada guru bekisah, tapi kitabnya dada jua. Kucing ni pernah becita-cita handak jadi urang hibat, tabulik ka kucing pulang. Kucing ni bejalan naik ka gunung. Rupanya sampai tengah hari belum sampai ka gunung. Kada lawas mantipur burung tarabang, sakali batungkas sampai ka gunung. Mai, ija kucing, nyamannya jadi burung. Sakali tarabang batungkas sampai ka gunung, saurang maka am dari pagi sampai tengah hari balum sampai ka puncak gunung. Amun kaitu, ja kucing, ya Allah, jadikan pang ulun ni burung. Karena kisah jadi. Karena kalau kada jadi, kada jadi bekisah. Jadi harus jadi. Kucing jadi burung. Terabanglah dengan kencang, tatumbur gunung, tagulung. Mak, ja kucing, kada nyaman jadi burung, ya Allah. Tatumbur gunung, tagulung. Minik kepala. Nyaman jadi gunung, ya Allah, ditumbur kada begarak. Coba pang ulun, ya Allah, jadikan gunung, dijadikan Allah gunung. Dalam kisah. Sudah jadi gunung, kana hujan labat, tinggalam gunung. Lamas, umai, ja burung, kada nyaman, ya Allah, jadi gunung. Lamas kana banyu, caram, nyaman jadi banyu ha maulah lamas urang. Coba ulun jadikan banyu, ya Allah. Jadikan Allah banyu. Sakalinya papagian liwat sapi, dua tiga langkah tabihira, dua tiga langkah tabihira, maka sapi bihira samangkuk sakali keluar. Uma, ja kucing, kada nyaman jadi banyu karena hirai sapi. Nyaman jadi sapi, ya Allah, mahirai urang. Ya Allah, jadikan ulun sapi, ya Allah. Jadikan Allah sapi kucing tadi. Sakalinya kana ikat lehernya, cucuk ka hidung. Dua tiga kali wahin sahari. Ya Allah, ja kucing, kada nyaman jadi sapi, ya Allah, kana ikat tali. Nyaman jadi tali ha maikat gulu urang. Jadikan aku tali haja, ya Allah. Jadikan Allah tali. Sakalinya malam-malam kana igut tikus. Ma, ja kucing, kada nyaman, ya Allah, jadi tali, nyaman jadi tikus ha maiguti diurang. Jadikan saya tikus, ya Allah. Jadikan Allah tikus, siang malam kana sasahi kucing. Ya Allah, bulikakan ha pulang ka kucing, bulikakan. Jadi kita ni handak kaya apakah, yang penting hidup jangan mengeluh. Setiap hidup rezeki sudah ditanggung Allah, maka hidup kada boleh sedih dengan masalah rezeki. Ada, alhamdulillah, kada ada, kada masalah. Amun takdir kita sugih, sugih haja tu. Amun takdir kita kada sugih, kaya apa haja kada sugih. Semalam sawit mahal harganya, 3.500 sakilo. Tapi saurang kada bakabun, kada sugih jua. Ada tanah kosong 5 hektar, tanami sidin sawit, alhamdulillah, labat buah sawit, sawitnya murah. Yang mahal niur, tabang din pulang sawit, tanami niur. Babuah labat niur, niur murah, yang mahal kupi. Tabang din pulang niur, tanam kupi, alhamdulillah, kupi babuah labat, harganya masih mahal, imbah manjual bulik ka rumah, sidin mati. Nah, mun urang takdir kada sugih, sampai ka mati kada bakal sugih. Makanya kita ni baamal haja, berbuat baik haja, masalah rezeki itu Allah yang menentukan. Tulak kita ka undangan, kada usah maharap hidangan, kada usah maharap nasi bungkus. Ada urang maundang tahlilan bahaul, tulakan. Urang batahlil, kita batahlil. Urang badoa, kita baamin. Ada hidangan kaluar, makanan. Kada ada hidangan, bulikan. Bila dudi maundang pulang, jangan tulakan. Nyaman aja urusannya. Santai-santai aja. Kada usah banyak mengeluh. Makanya Nabi Ibrahim disayangi Allah. Yang ketiga, ujar sidin, "Wa ma taghaddaitu, wa ma taghasyaitu illa ma'ad daifi." Saya tidak suka sarapan pagi. Saya tidak suka makan sore kecuali bersama tamu, kecuali ada kawan. Dalam kitab Ihya itu, Nabi Ibrahim handak makan, kadada kawan, 2 mil bejalan mancari kawan makan. Nah, mun wahini nyaman kita, kada payah bejalan, telepon haja nomor HP. Mun kadada nang ditelepon, telepon nomor HP ulun. Hah, ajak makan gampang haja, asal pian bayari. Amun ulun bayari, kada jadi acuk. Artinya apa? Ternyata orang hibat tu pemurah rupanya. Ternyata orang hibat itu beakhlak mulia. Cuman kata Imam Yusuf bin Asbat, tanda orang beakhlak mulia itu ada 10. Kalau ulun terangkan yang 10 ni sampai subuh kada selesai. Kenapa? Ulun kelumpanan. Kada ingat lagi nang 10 tu berapa, nang apa andakannya. Antara lain, orang beakhlak mulia itu qillatul khilaf. Orangnya kada suka banyak berdebat. Orangnya kada suka banyak bersengketa. Orangnya kada suka banyak betengkar. Orangnya kada suka menimbulkan permusuhan tu kada katuju. Kada katuju betengkar, kada katuju bemusuh, kada katuju jelek menjelekakan, karena orangnya beakhlak mulia. Kenapa? Sebab karena ujar Nabi, "Wa fi akhiriz zaman ma dalla qaumun illa bil jidal." Tidak rusak umat akhir zaman ini kecuali kebanyakan suka berdebat, suka betengkar. Akhirnya pintu baamal ditutup Allah. Kada usah jauh lah kita. Kalau kita ni betengkar, pintu baamal ditutup. Laki bini cobaakan kena, tapi jangan lawas. Betengkar ha laki bini. Yang bini sarik, nang laki sarik. Nang bini hampas mangkok, pacah dua. Yang laki membalas hampas piring, pacah 12. Ujar nang laki, harga piring bisa dibeli, harga diri suami ke mana mencari? Wah, mantap bakalahi ta. Lihat ha, yang laki tulak ke kabun bukan begawi. Kada semangat begawi, hilang semangat begawi. Duduk di punggung niur, berukuk sambung hanyar, bukan sambung puting, sambung hanyar. Puting disambung kaya apa? Habis rukuk sambung nang hanyar, habis rukuk sambung nang hanyar. Kita ni salah cakap, berukuk sambung puting ja, bebungulan. Kenapa sambung puting? Orang kalau berukuk sambung hanyar. Jangan puting rukuk umbut urang diambil. Ambil nang hanyar pulang. Itu nang pas, berukuk sambung hanyar, bukan sambung puting. Ranai duduk di punggung niur kaya urang kehilangan dacing. Ditakuni urang, "Kenapa kada begawi?" Napa jar sidin? "Hagi napa begawi? Bini lagi sarik di rumah, semangat begawi hilang. Setengah harian duduk di punggung niur, habis sebungkus rokok. Coba periksa nang bini di rumah, bukan bemasak, betiharap di tilam, bangkur mata manangis. Jar nang mintuha, kada dimasakakan kah yang lakimu? Hagi napang masakan nang si sontoloyo ngintu ja." Han, sariknya sontoloyo. Padahal kamarin waktu kada sarik, yayang panggilannya. Sakali sarik, sontoloyo ja. Kada ada lagi niat nak berbuat baik. Maka bila kita betengkar, pintu baamal ditutup Allah. Ada kisah. Kisah guru jua. Orang ni handak beharaguan kambing, handak beingon kambing, nang seikung handak bekabun hubi. Kan betentangan nih. Sebelah beingon kambing, nang sebelah bekabun hubi. Ini kalau kambing masuk ke kabun hubi, selesai kabun hubi kawan. Ujar nang bekabun hubi, pian kalau handak beharagu kambing, tukar tali, ikat batisnya. Ujar nang beharagu kambing, kada bisa. Amun ikam handak bekabun hubi, tukar pagar, tukar kawat beduri, pagar hubimu. Ujar nang bekabun hubi, kada bisa. Karena kalau bekabun hubi itu kan hasilnya sedikit. Kalau dipagar pakai kawat beduri itu ganal pengeluaran pada pemasukan. Rugi aku, jar sidin. Ujar nang beingon kambing, kalau kambing diikat itu menyalahi hamkam. Hamkam itu apa? Hak memelihara kambing. Akhirnya betangkar, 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 Ada yang melaporkan awan RT. Datang RT. Jar RT, "Kenapa pian maka betangkar?" Oh, jar nang seikung, "Inya ni handak baingun kambing kada mau maikat." Oh, jar nang seikung, "Kada, inya ni handak bakabun hubi kayu kada mau mamagar." Ujar RT, "Kambingnya mana?" Ujar sidin, "Belum ada lagi kambingnya." Kambingnya dada, batang hubi belum ada, akhirnya bakalahi, kada bataguran, kambing kada jadi diharagu, nang bakabun hubi kada jadi. Kan semangat baamal hilang. Kada semangat lagi, betangkar bedahulu dah. Ada kisah kawan ulun. Orang ni tulak ka hutan, bulik mambawa anak kayu, kayu pulai, nang hagin bulah jongkong tuh. Jadi nang anak ni halui kakaya ini nah, anak halui ni kan banyak pertanyaan. Ujar nang anak, "Napa tu, Bah?" jar. Jar nang abah, "Anak kayu." "Hagin napa, Bah?" jar nang anak. "Ditanam," jar sidin. "Amun ditanam diapai, Bah?" "Diharagu," jar sidin. "Amun diharagu diapai, Bah?" "Tunggu sampai ganal," jar sidin. "Mun sudah ganal diapai, Bah?" "Tabang," jar sidin. "Mun ditabang gin napa, Bah?" "Bulah jungkung," jar sidin. Sarik dah hidin, banyak pertanyaan. Jar nang anak, "Asik, Bah. Kalau jungkungnya jadi, Bah, aku duduk di haluan lah, Bah." Jar nang abah, "Jangan, ikam duduk di tangah haja. Amun di haluan tajunggit kaina." "Kada, Bah ai, aku di haluan." "Kada," jar abah, "di tangah." "Di haluan, Bah ai." "Ikam," jar abahnya, "bila kada maasi kujinjing ikam." "Kada handak, Bah ai, aku di haluan." Ras dijinjingnya lah talinga anak. Pangar nang anak manangis. Kaluar nang bini. "Ngapa bajinjing anak?" Ujar nang bini. "Inya ni kada maasi," jar. "Jurang duduk di tangah di haluan, duduk tangah di haluan." Jar nang bini, "Jungkungnya mana?" "Jangankan jungkungnya," jar nang laki, "nih kayunya belum batanam lagi." Ambilaan nang bininya anak kayu, humbangakannya, mati takajut anak kayu. Anak kayu kada jadi menanam, talinga anak maka habang kana jinjing. Apa untungnya? Kalau kita ni kada akur hidup, apa untungnya? Dada untungnya. Kalau kita masing-masing mempertahankan ego kita, lalu pertengkaran di mana-mana. Maka itu nang hibat itu hidup, kita itu hidup saling harga menghargai. Nabi itu mengajarkan saling bermusyawarah. Nabi itu hatta hawaijil baiti musyawarah. Nabi itu kepentingan rumah tangga gin bermusyawarah, biar jangan terjadi pertengkaran. Kita ni bida pendapat boleh, tapi jangan pecah belah sebab bida pendapat. Urang bahari bida ai jua. Ada kisah guru. Idia guru ni kada sependapat. Guru nang saikung ni sedikit-sedikit tandingan, musabakah, tilawatil Quran. Nang satu punduk kada mau. Karena Al-Quran dipelajari untuk dibaca, diamalkan, bukan lagi batanding-tanding, ujar sidin. Ada nang satu katuju bangat sedikit tandingan, tandingan. Jar nang sidin kaya keungahan, batanding tarus. Orang batanding tu, jar sidin, niatnya kada murni membaca Quran, ada niat supaya dinilai baik. Buktinya bila orang mancilat, sarik sidin. Berarti kan mangaji minta dinilai orang. Orang, jar sidin, baca Quran minta pahala dengan Allah. Kada akur dua nih. Tapi orang rukunnya minta ampun. Ternyata Kiai, Kiai Wahab namanya. Sidin ini suka mengadakan pertandingan baca Al-Quran, menggugah semangat anak ini supaya rajin belajar Al-Quran. Itu makanya sidin mengadakan pertandingan. Sidin ni hibat bemasak. Inya orang bemasak tu lah nang nyaman tu tangan-tangannya. Kalau tangannya penyamanan bemasak, walaupun masak sup hundang galah, nyaman. Tapi kalau tangannya kada penyamanan, sekalipun menyambal hundang papai, tetap kada nyaman. Karena tangannya kada penyamanan, ya, Pak. Amun tangannya penyamanan, walaupun memanggang iwak haruan, nyaman. Tapi kalau tangannya tu kada penyamanan, memanggang iwak asin, tetap kada nyaman tu lah. Jadi sidin ni takana tangan nyaman baulah makanan. Sudah diulah makanan nang nyaman, masak yang nyaman, diundang kiai nang kada membulihakan tandingan tadi. Tapi hibatnya datang, walaupun kada sependapat, tapi datang. Tapi kada langsung ke arena pertandingan, ke rumah Kiai Wahab hulu. Sudah ke rumah tadi, disuguhkan hidangan, makanan yang nyaman. Setelah dimakan nyaman, Kiai Wahab bertanya, "Mbah Yai, bagaimana rasa masakan saya?" Kata Mbah Yai, "Alhamdulillah, masakan sempian nyaman luar biasa, tapi perlu sempian ketahui, musabakah Tetap hukumnya haram, jar sidin. Kada kawa disusuguk makanan sidin. Tetap konsekuen, konsisten. Nah, kusimten. Apa pokoknya tetap berpegang. Artinya tetap kita saling hormat menghormati, tapi tetap berpegang pada pendapat kita, tapi tetap saling hormat menghormati. Ada satu lagi. Kisah guru saya jua. Orang ini dua pesantren. Satu pesantren di sebelah beisi tambak ikan lele. Nang di sebelah kada beisi tambak lele. Rupanya membaca kitab I'anah jilid 2, jangan salah, halaman 90 di tangah. Itu kan menerangkan setiap hewan yang beralam dua itu kada boleh dimakan. Contohnya seperti kuduk. Kuduk lacung sana, lacung sini, tangkap, masak sambal, itu kada boleh dimakan. Nang kedua buhaya. Buhaya tu inya bisa di darat, bisa di laut. Bila di laut, buhaya laut, bila di darat, buhaya darat. Itu keduanya kada boleh dimakan dah. Bila dimakan haram hukumnya. Jadi rupanya nang membaca kitab santri di punduk di sebelah nih, dia memaham ikan lele itu baalam dua. Karena ikan lele itu bila ditangkap, andak di baskom, dikaring, 2 hari hidup masih. Berarti inya hidup di darat, hidup di laut. Berarti jar sidin para santri tidak boleh makan ikan lele karena dia beralam dua, hukumnya haram. Mik hadapakan ke punduk nang bertambak lele tadi. Tapi nang di sana kada sarik. Malam isuk di sana pulang membalas buka pengajian. Hadapkan mik ke sebelah sini pulang. Para santri, setiap hewan yang baalam dunia, apa, baalam dua, haram dimakan, tapi ikan lele kada haram dimakan, karena ikan lele kada bisa berkembang biak di darat. Kalau inya berkembang biak masih di laut, berarti dia hidup satu alam. Miknya hadapakan ke sini. Nang di sini kada sarik. Malam isuk di sini buka pengajian pulang. Para santri, orang yang karas mahalalkan ikan lele karena inya telanjur sudah baulah tambak lele. Ini kan memanas nih. Tapi kada bakalahi orang. Malam isuk sana pulang menggunakan hak jawab, maulang pulang. Ujar sidin di sana, para santri, orang yang karas maharamkan ikan lele karena dia kada bisi modal handak baulah tambak lele. Kan memanas. Tapi kemana-mana undangan, jar guru kami, tetap gandeng tangan, makan sehidang bersama, pendapat boleh tidak sama, tapi kita hidup harus selalu bersama. Jangan pecah belah. Satu. Nang kedua, sikit lagi. Wa tahsinu ma yabduna minas sayiat. Orang berakhlak mulia suka menjernihkan air karuh, bukan membuat keruh air jernih. Suka memperbaiki sesuatu yang kada baik muncul di kalangan kita. Ada cerita nang kada baik, redamkan. Ada cerita nang kada baik, redamkan. Itulah orang berakhlak mulia. Kenapa? Sebab karena cerita yang kada baik kada seberataan bujur. Apalagi yang membuat cerita itu, orang tu kada katuju wan orang tu. Maka ujar Imam Syafi'i, sehebat apapun kita, pasti ada orang nang kada katuju. Imam Syafi'i, Imam Syafi'i itu meninggal dunia umur 54 tahun aja. Sidin hebatnya luar biasa. Umur 7 tahun sudah hafal Al-Quran. Umur 10 tahun hafal hadis Al-Muwatta. Imam Syafi'i tidak ada nang didengar kecuali hafal. Imam Syafi'i bila betengkuluk 5 menit haja, jar guru kami, kelihatan sebagian Al-Quran. Tapi ternyata ada orang kada katuju wan sidin. Dipukul dengan gembok kunci itu. Ada satu cerita ditikam dengan kunci kana kepala. Bertahun-tahun sakit-sakit, meninggal dunia. Imam Syafi'i, apalagi biar nang imam langgar Banjarmasin nih, mangkin ai. Mun ada orang kada katuju, biasa ai. Maka bila orang kada katuju wan kita, sehebat apapun kita, tetap salah menurut pandangan orang nang kada katuju. Orang ni kada katuju wan RT tu, salah tarus. Jalan balubang-lubang, baharunum, RT kada perhatian. Dibikii sidin jalan baik, apa jar sidin? Biasa, RT cari-cari perhatian. Salah jua. Orang tu kada katuju wan penceramah tu, salah tarus. Penceramah lakas datang, salah jua. Yat-yat ja lakasnya datang. Orang hanyar mulai sudah datang, salah balum makan tu aja. Paling handak umpat makan tu, salah jua. Penceramah lambat datang, yat-yat ja lambatnya datang. Asa datang terlambat terus, mantang-mantang laris ja pulang. Jadi salah tarus. Makanya orang baakhlak mulia tu mesti membaguskan cerita-cerita nang kada bagus. Sat dua. Nang ketiga, syuting lagi. Yang ketiga, orang baakhlak mulia itu tarku talabil asarat. Tidak usah mencari-cari kekurangan orang. Kita itu baik hidup cari kelebihan orang untuk menutup kekurangan kita. Jangan mencari kekurangan orang. Kalau kita mencari kekurangan orang, pasti kurang terus, karena setiap kita sehebat apapun ada kurangnya. Tapi sekurang apapun kita, ada hebatnya. Sehebat apapun kita, ada kurangnya. Ada kisah. Profesor dah titelnya, doktor, profesor, ada sambungannya pulang, kada hafal jua kok. Pokoknya kada lagi sekolahannya. Handak mengadakan penelitian nyeberang sungai. Sungai itu dalam dan harusnya deras, beumbak karena luas. Pakai perahu jongkong. Yang mengayuh perahu jongkong bedua, seikung di haluan, seikung di belakang. Yang di belakang bekayuh, di haluan bekayuh. Profesor duduk di tangah sambil memandir di perjalanan. Jar profesor, "Ding, ikam nang di belakang sekolah apa?" "Oh," jar nang di belakang, "kada sekolah lagi, Pak ai." "Tamat napa ikam?" jar sidin. "Tamat SMP." "Uma kasiannya nasibmu, Ding," jar. "Berarti ikam ni menyia-nyiakan sepertiga hidupmu. Aturannya kan sambung ka SMA kah, sambung kuliah. Ini kenapa ampih?" Tapi ranai ai, kadada biaya. Takuni nang di hadapan pulang, "Ding," jar, "ikam tamat apa sekolah?" "Aku, Pak ai," jar, "tamat SD." "Napa kada menyambung?" "Duit kadada." "Berarti ikam ni, Ding ai," jar, "parah lagi. Berarti ikam ni menyia-nyiakan separuh hidupmu. Nang di belakang sepertiga hidup, nang di hadapan separuh hidup sia-sia." Ranai ai nang bedua nih. Sekalinya begitu sampai di tengah laut, banyu deras, tebalik jongkong tadi. Karam. Jar nang bedua menakuni profesor, "Pak Profesor, sampian bisa lah bekunyung?" Ujar profesor, "Aku mana bisa bekunyung." "Masya Allah," jar nang bedua. "Berarti pian ni menyia-nyiakan seluruh hidupmu." "Mun kami masih ada separuh, Pak ai," jar, "bekunyungan hidupnya masih di atas." Profesor tinggalam bulat. Padahal orangnya pintarnya bukan main, ternyata ada kurangnya. Tapi bagaimanapun kurangnya anak ini, ternyata ada punya kelebihan. Maka jangan suka mencari kesalahan orang. Kadang-kadang kita nih suka membicarakan aib orang, padahal awak belum tentu lebih baik daripada orang. Nang dibicarakan panau orang, awak bekurap. Padahal kan parah kurap daripada panau. Makanya bila kita nih suka menyebut aib orang, kita tidak lebih baik daripada orang. Kalau panau kan cuman merusak pemandangan. Kalau kurap kan sungguh mengganggu lingkungan. Kenapa? Kalau gatal kan, kalau begaru kan jabul. Kalau kada ditutup cawan-kawan masuk ke banyu, berarti kan mengganggu lingkungan. Kenapa? Karena orang berbuat dosa, selesai dia urusan dengan Allah. Tapi kalau kita menguyak terus, ini lebih jelik daripada nang melakukan kesalahan tadi. Maka itu orang beakhlak mulia dak mau mencari-cari salah orang lain, supaya hidup rukun, damai, meniru kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun tanda orang beakhlak mulia yang keempat sampai yang ke-10, nanti kapan-kapan kita sambung pada episode selanjutnya. Ini rahasia penceramah, biar tahun dudi diundang lagi. Saya kira cukup ini yang dapat disampaikan, lebih kurang minta maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.